ternyata obat batuk itu dibedakan menjadi beberapa jenis berdasarkan mekanisme kerjanya loh. Yuk tanya apoteker Q24. Hai sahabat Q24, ini dia obat batuk yang perlu kamu ketahui. Yang pertama ada antitusif. Obat ini biasanya digunakan untuk meredakan gejala batuk kering atau tidak berdahak. Yang kedua, mukolitik. Cara kerja mukolitik adalah dengan memecah rantai kimia yang ada pada dahak, sehingga hal ini dapat menyebabkan dahak jauh lebih mudah untuk dikeluarkan dari dalam tenggorokan. Yang ketiga, ekspektoran. Ekspektoran merupakan obat yang dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran pernapasan. Mekanisme kerja dari ekspektoran adalah dengan cara meningkatkan kadar air pada dahak sehingga dahak jadi lebih cair dan mudah untuk dikeluarkan.